learn in French. Toto, can you help me learn the days of the week in French, please? Oui, bien sûr, Nia. Je vais t'aider à apprendre les jours de la semaine en français. Allons-y. Monday, Lundi. Lundi. Tuesday, Mardi. Mardi. Wednesday, Mercredi. Mercredi. Thursday, Jeudi. Jeudi. Friday, Vendredi. Vendredi. Saturday, Samedi. Samedi. Sunday, Dimanche. Dimanche. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi.